Go, Andre! Good job, good job. Good job, Dre. Fight it, fight it. Go, go, go. Faster. Up po lang, up po lang, up po lang. Up po lang, up po lang, up po lang. Yan. Ah, kailangan ganun lang? Fight, fight, fight. Bibigyan ng anak. Oh, yan na, yan na! Ano sa'yo, wala susuko eh. Putik na yan. Go, ate. Ang kulit ng tatay. Faster, angat mo lang. Asan ba? Uuwi natin yan, Dre. Para sa'yo. Toman, Toman. Asan ba? Yun na, ma'am. Malayo pa yan. Ah, malayo pa. Up mo lang, Dre. Ah, pa. Woo! Woo! Ay, saan ka? Ay, putang ina mo. Gusto mo, Dre. Faster mo, faster mo. Ako bibigyan ka ng ano. Okay, dito ka. Careful, Dre. Live bait, baby. Putang ina. Laki, Oh, Dre. Ang laki, Dre. Oh my God. Dali. Ang laki, Dre. Putik na Angat mo lang, Dre, yan. ah. Ay, putik. Yay! Woo! Galing! Woo! Wow! What's up? Go, Andre. Wow! Higit mo yung pagkain niyo. Yan. Higit mo, Andre. Higit mo yung Turn to light. Hop. Putang. Mama. Huge, man. Ay, na yan, Dad. Ooh, mother. Wow! Woo! Damn, bitch. Wala rin ang kamata. Dre, Dre, Dre! Takino. Up, up! Up, Dre, up. Up mo lang, Andre. Bigat? Oh my God. Pucha, Nice look at that one. proud boy. Ganun mo. Dapat side, Dre, side. Show the body. Yan. Yan. Oh. Ah! Ay, ta. Nakahuli din po. Oh, ganun lang yan, Dre. Good job. At Nakahuli least din. ikaw, nakahuli. Congrats daw, Dre. Congrats, Dre. Uwian na. Ganito ka, Dre. Uy, Ganito ba yung mga hook? Sige. Ganito, Andre. Go. yan. I-pull up mo yung face. There you go. Pwede niya na sumali sa ano niyan. Wait lang, ano yan? Oh, sige, tayo, may picture sa'yo. Utragis ka, ikaw palang nakakahuli ngayon ah. Oo nga, no? Oo. Ako rin, first time ko. Yan ang stickhead, Dre. Ano? Good job. Oh, Dre. Ako naman ha. Oh, yan. Taas mo. Yan. Huwag mo naman takip face mo. Yan, 1, 2, 3. One more ha. Tatlo na tayo nila, Daddy. 1, 2, 3. Oo. Okay, tatlo tayo Isa pa. nila, Daddy. Ay, si Siya Daddy talaga muna. nakakuha, no? Live bait po. Live po, yan eh. Live bait. Uwi natin yan. Bayaran na ata. Bayaran na yan. Di, ay, sir. Ah, sige. Tatlo tayo. Walk to Dre. Ah, kaya. Huwag yan, hindi ko mahuli.